Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi. Bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djamars diesocho di januari. Cu gran placer mi tin cerca mi awe un hoben boneriano cu a ta desaroya su mes riba un tereno di turismo. El a biba y biba bek na Corsou pero su origen ta Boneiru y mi ta bay papia cune riba e su plannan ke tin pa loke ta trata turismo natural. Tin hopi hende nos ta biba den komunidat chikí, mas Mercera no ta deskonosí den nos mundu publisidat pasobra na Kòrsou e tabata traha na chata, na despues el a drenta den politika etsetera. Pero final di historia e ta na Boneiru. El a solisitá, el a kualifiká, gobièrnu a tum'é na trabou, e ta aki. Dus nos kombersashon awe no ta bai riba e pida, lo mi patras eso no tin sentido, nos ta wak dilanti. Miles bon tardi, bon bini ku bo a yega serka nos. Danki, un felis tardi tambe pa bo y tambe nos radio oyentenan. Great ku mi por tei prome bes den mi bida tambe den programa hunto ku bo personal. Pasobra mi a pasa bo ta ku e reemplazante. Korekto, bo reemplazante. Laga mi kuminsá manera mi sa semper pa molostia nan. Ken ta Miles? Ken ta Miles? Bon, Miles ta un un hoben boneriano ku a lanta na Boneiru, mi a biba na Playa Pabou i tambe na Belnem despues. Nos tabata un di e promé kas na temporada, no tin nada. Awor ki ta bia Boneiru rekonosé aya banda. Pero mi ta yu di Ethel Mercera i tambe Ben Mercera ku un tata fayesé aña pasá, si, pero tambe sigur di famia di Noorshaleña, Nicky Boko. Anto ku pa ami atrobe Boneiru ta e fundeshi di loke ku mi ta, ken mi ta tambe komo persona. Esei ta un interesante pa Mercera, ama ki semper bai Mercera di Rincon. Tambe, pero Pero mas grandi ta mi E famia ta famia ta basta grandi. Dus di Ben, di parti Ben, so Si, parti Ben, si, si, mi parti Ben mi ta mi opa ta Semeler, Chio Semeler, di Noordsaliña. Chio ta bo tio? Si. Ok, great. Dus Chio ta mi tio, ruman di mi tata, uiteraard. Anto dus mi tin un famia, mi ta bisa balansa di mix. Anto mi tata a si wega semper ku mi tata a bin balansa mi mama un tiki pa krea e e pa mi bisa e mentalidat bon den e famia. Pero fuera di esei bo sa, anto mi ta kontentu ku mi bo bisa ku bo sa malanta kinan sa mi sigur ku mi a ser rekonosí ku e loke pa mi ta importante ku ta mi famianan na Boneiru. Bo ta úniko yu? No, mi tin un ruman, un ruman mas grandi ku mi, Emory Mercera. E ta biba na Kòrsou awor aki tambe. E tambe a lanta kinan, el a bai Hulanda, despues bini bèk òf bai bèk Kòrsou. Komo yu mas chiki bo ta malkriá? Mi tabata, mi ta bisa malkriá, pero mi ta kere esun mas lif, mas pegá ku mi ta kòrda temporada tin bon Ta bo mes ta bisa bo ta mas lif òf ta Mi tabata smile tambe, mi ice cream tòg sa ku mi tata, dus mi tabata si, mi ta kere un tiki malkriá. Si, e trèk bo un tiki di lado. Korekto. Bo a studia kiko? Mi a studia turismo, ma. Esei ta bo ben? Si, esei ta mi base. Esei ta un kos ku for edat yòn mi tabata traha ku mi dieseis aña akinan den Kaya Grandi mes na restaurant. Mi traha na Plaza akinan na Boneiru. For di dieseis aña mi kumsa traha komo waiter, anto turismo tabata un kos. Aki na Boneiru? Aki na Boneiru. Akinan mi tabata semper, bon, e restaurant ontei mas tabata yama Amadeus restaurant. Tabata esun na eskina prome ku bo bai por ehempel awor ki Tiki and Co. Eskina e restaurant ku ta bashia awor aki òf ku nan ta trahando di nobo, e nan tabata yama Amadeus. Anto e nan bo ta e prome nan mi trabou. kuminsá laborá, mi ta kòrda di mi prome kuenta di banko na RBC òf RBTT temporada ei, mi tabata kobra mi tipnan e temporada ei. Einan. Einan. Hopi bon. Anto einan a inspirá mi sigur ku mi m'a mira ku mi gusta servisio, anto ku mi gusta e mundu di turismo. Anto ku e un edat hopi yòn, ku ménos ku apenas di shete aña m'a bai biba Aruba promé. Anto m'a bai studia hotelschool e temporada di Bushiri. E kore Bushiri. Bushiri ku mi ta kere a prepará hopi talento boneriano tambe di Boneiru kinanan for di Judy Diaz diferente Si, hende a sigur, traha sigur. den esaki. Pero pa mi tambe m'a look up ku einan mi kier a bai Kultivá ke mi ta den turismo. Anto m'a mak mei e transishon di Bushiri, ka bai tambe ban bisa un skol públiko bou di API. E Korekto. transishon ei m'a mak mei. Anto ei nan a trobe na Aruba, m'a biba sinku aña i m'a traha einan tambe sinku aña den diferente hotel na Aruba. Anto ei nan tabata pa mi e komienso di mi karera den. den turismo i tambe estudio di profeshon den turismo. Oké, e mi ke kuminsá ku un pregunta masha fundamental. Turismo ta servisio. Sigur. Hopi bia ta keda bisa bisa nos, nos tur, no ami so, Kòrsou, Aruba, Aruba ménos, pero Kòrsou ku Boneiru semper servisio nifiká kòrda bo bèk katibu. Bo a sinti e koi? Ta Bo tin sa. e tempu ku bo e turista ta bisa, Mi sirbi mi. Bo sa mi no a mak esei mei nunka ban bisa direkto asina, pero si mi a mak mei e E persepshon ku tin rondó di e sektor anda e temporada ei. Dikon? Mi ta daba un ehèmpel. Mi a lanta sigur den un kas kaminda ku mi ami ta esun promé generashon ku a studia turismo. Si mi wak mi oma, mi opanan tur a traha sea den refineria, Shell e temporada ei, Bopec òf ta hasi nan kos, industria. Pero turismo nunka nan no a pensa pa traha den dje. Anto nunka nan no a komprondé tampoko ku turismo ta un profeshon tambe respetá. Ku bo por gana plaka kuné, ku bo por sigui desaroyá, bo por studia p'e un nivel asta di masters, PhD den den dje. Anto nan atrobe mi a bin realisá bèrdat ku tin un persepshon diferente di kon un, pa misa, bo famianan ta wak turismo. Nan bisa, ay no, e por kasa ku bo bai hasi un otro kos. Pero den mi, mi ta kòrda feri chikitu ora bishita bini, tantenan bini, mi tin promé ku ta puntra ki bo ke bebe, ki bo ke kome, mi ke saka e kuminda, mi ke bai laba e tayonan, mi ke sirbi na e mesa. Anto mi tabata haña asina hopi energia dor di esei ku mi tabata sa ku no ta den kos aki mi tin ku tra. Anto pa ami atrobe, ami a mir'el den un otro forma ku na momento ku ami por duna servisio ta nifiká ku mi ta laga un otro hende sinti nan bon i nan ami ta haña e loke ku ami ta haña, e entrada ku mi ke den bida. Mi ke laga otro hende sinti bon pa nan keda kòrda mi e E gai aki ta na e servicio anto mi ta sinti bon, esey pa ami ta e entrada cu mi tabata en busca di dje sin sa cu placa ta importante den bida cu mi tin cu desorea. Anto segun cu mi a sigui crece desorea mi a bin comprende e arte di servicio pa mi por a genera placa fe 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 dje. Anto eynan mi a comprende cu e e kico mi tin cu haci ora por ehempel mi ta traha na Westin na Aruba cu ta e ouwe Wyndham na Aruba na front desk anto mi tabata Tin e trikinan ku e e, depende kon mi check in e persona aki na front desk, e ta laga un tip pa mi. Pasobra mi tin ku bis'é ku su kamber ta suma upgrade te pa un kamber mas nechi, e tin un buño bista. I tur esakinan tabata pa ami e trobe pensamentunan kon ami por saka mas tantu posibel for di e turista sin pensa si e ta pensa ku si e ta mas of ami ta menos of whatever ke ta. No, mi ta pensa van kon ami ta bai gana mi plaka for di e turista pa ami por biba kuné. Anto fe e temporada ei mi a kuminsá haña ba mi sa e arte di servisio aun mas impreshonante pasobra ta tin tambe un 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 modo finansiero mará na dje. Anto pa ami nunka mi no a bai lenke ku por ehèmpel ku bo ta sinti un minder Te of sirbi ku ku drau. of ku Ke un bo no mira turista ta servisio komo Mi ta No. subordiná esun. No, E no. mi ta ménos ku ne. No, no. Anto esei mi ta kere tin de ber tambe ku kisas e manera ku mi a lanta kaminda ku semper mi a wòrdu eduká kaminda ku si un hende a bisa bo danki, sea ta bo hende banda di bo òf un hende estranhero, kada bia ku nan haña bo haña un danki abo ta krese komo ser humano, komo hende. Anto ku bo mente mester ta enfoká riba esei i no enfoká riba ku an pero paso mi ami ta sirbi ku ami ta onderdanig of ami ta minder. Anto esei ta un kos ku bèrdat mi ta kere ku tin te ber tambe ku kultura di ban bisa di katibu di antes ku nos a krea e pasa esei over paso tambe turismo temporada ei tabata hende blanku so. Ta solamente esun ku bisti e kèts blanku, esun ku a bisti e kamisa flor flor ku ta bai bin i bo ta wak e komo un kos ku ta leu fo'i bo. Pero mundu a sigui emansipá i desaroyá i ser humano den su totalidat kaminda ku turismo no ta esei su mas. Turismo no ta e bishitante ku su verrekijker, ku su bril, ku su kamisa flor flor. Turismo ta tur hende. Anto pa ami. E ta e makamba. Korekto. E palabra makamba. Bo sa ki palabra Sí, makamba, mi no? sa, mi E sa. homber straño Sí, ku e ta homber bini. straño ku ta bini. Sí, sí. E, e, e koko, e kos ku bo no konosé, pero ku ta bini. Anto abo se sirbié. Korekto. Ese, Anto, el a, el a disparsé si como. el a dis, dis, disparsé i sigur mi ta kere, segun e generashonnan sigui desaroyá esei a dis, disparsé, pero no ta kita afó si ku bo tin ku atendé si ku e pensamentu òf e gevoel ei ku tin. E tin, oké. Foral den komunidatnan ku, por ehèmpel, ku no a mak mee ban bisa e desaroyo djaserka òf ku no a sinti e benefisio di desaroyo ku ke ku ta keda pensa di sierto kosnan ei. Anto esei ta un kos ku mi ta kere ta parti di un komunidat ku ta den progreso, un Den komunidat ku ta desaroyo. ku ta den desaroyo, esei ta un kos normal. Mi a hasié pasobra te mi ta bay warda na final. Wè bon. Kon nos ta bay mustra e komunidat aki ku sirbi hende no ta hasi bo ménos, kon si bo sirbi bo por bira mes grandi ke esun ku ta sirbi. Sigur, sigur. Bo ta biega Boneiru? Bo ta tuma un servisio di turismo òf un toeristenbureau ku hopi tempu no ta tin direktorado, no ta tin e laga nos pone manera e ta direkshon etsetera, tin masterplan, tin strategic plan, tur sort di kos tin, pero no tin un kos ku ami aki afó ta bisa te aki nos ta bai. Dos kos mi ke pone dilanti, promé mi bai riba bo kuater puntonan ku bo a resa. Boneiru ku ami konosé Boneiru 45 aña. Boneiru a wòrdu bendé na mundu komo the unspoiled, unhurried, unforgettable lugá. Anto esei ta tin di aber ku nos trankilidat, bo ta bai ora ta lugá di piskadó, trankil, nos ta kuminda otro shen bia pa dia, nos ta por riba kaya. Bo mester konta bo esei. Hende ta sinti, sigur ami, kisas mi mi tambe tin un lòs for di tradishon, ta sinti ku nos ta perdiendo e Bonaire. E ta un e ta un persepshon eróneo òf ta un persepshon di nostalgia òf ta un persepshon real? Bo sa, anto esei ta un pregunta ku mi ta kere ku nèt awor aki tambe ku mi a drenta pa mi sa den e ròl nobo aki tambe na Boneiru, e diskushon aki ta válido. Dikon? Mi tambe tin nostalgia. Si mi wak por ehempel, mi a bisa den mi intro, Belnem tabata un di prome kasnan. Sí, ta boso, den e lantahuis Geli, ku awor aki ta un kas ku a bira manera un Airbnb, un breakfast hotel. Mi ta rekonosé mi bario mas. Pero kiko esei ta nifiká? Ta nifiká tambe ku bo pais ta bezig ta desaroyá. E ta e ta un parti normal. Meskos ku si mi wak por ehempel mi oma, por ehempel na Nikiboko, awor aki tampoko no ta ei mas, pero mi tante, por ehempel Milda Rosario, Temporada ei tabata otro. No tin auto ta pasa cruza caya ke men atrobe e desaroyo ei ta un cos normal. Awo nos pregunta mester ta si cu kico anto ki invulling con nos lo ke mira e Boneiru aki binti aña. Anto esei ta un cos atrobe of aki diescinco aña. Anto e invulling ei ta un cos cu nos tin cu proteha. Mescos cu nos a proteha por ehempel nos naturalesa 30, 50, 60 aña pasá kaminda ku mundu un ta ta bezig ku naturalesa mes ta bezig ta desaroyá so i nos ta protegé i pone no ban pone un sinapa, ban pone un fi pa bo bai dive, ban pone sierto kosnan ku bo no mag di por ehèmpel kue un lora. Ta wòrdu na skol ta siña mi no no lora no mag da den kouchi no burikunan ki nos ta hasi kuné. Tur esakinan atrobe ta un eskoho ku nos a hasi 40, 50 aña pasá di kon nos ke loke nos ta yama preserve, nos mantené e loke ku nos tin komo Boneiru. E mesun desishon ei mi ta kere a wòrdu tumá tambe den e último añanan aki di kon nos ke mantené. P'esei, por ehèmpel, pero e úniko kos, e problema ta ku nos tin ku tambe siña no solamente komuniká, pero tambe mantené nos mes skèrpi riba e desishon di ki direkshon nos ke bai. Na bo un ehèmpel, nos a papia, por ehèmpel, un di nos ophetivonan di turismo p'e aña aki tambe ta Pero ta un kos en general, high value, low impact. Ta nifiká e kantidat di bishitante no mester sigui oumentá. Nos no mester bira un isla ku ta yama bon bini na un miyon turista, mei miyon turista. No. Si nos ta papiando awor aki ku nos tin 150 mil turista pa aña ku nos ke mantené òf ku nos yega 200 mil, prima. Pero ora ei nos tin ku pone strukturanan in place pa nos por yega i mantené esei na e 200 mil i pa nos por hasi un eskoho ta ki tipo di bishitante i perfil nos ke pa bin si den e 200 mil. Pasobra ta nifiká ku nos a hasi un eskoho konsientemente ku unu, bo no ta bai haña mas plaka pasobra tin mas hende, pero bo ke bai saka mas sèn for di esnan eksistente ku ta bini i pa bo por mantené e mesun gevoel i e mesun struktura ki nan ku no mester bini, por ehèmpel, stoplicht ku tur e otro kosnan ku bo no ke pa e desaroyo di e isla. Bo no ke komersialisá e isla. I ta p'esei atrobe pa nos ta importante, mi ta kere komo un di e outoridatnan den turismo, pa komuniká tambe esaki ku stakeholders, desaroyonan ku ta bini, airliftnan ku ke bini si òf no, ku ta esaki ta nos strategia ku nos ke hiba for di un masterplan ku tin, un recovery plan ku tin, te na ora ki ku na ehekushon di esaki di kiko ta nifiká e ora ei den beleid. I atrobe tur esakinan ta pone esnan ku bo tin ku komuniká, pero bo tin ku tambe mira ku esaki ta bini bèk den maneho di gobièrnu. Por ehèmpel, esei ta un kos ku ta fuera di nos alkanse. Ok bon, si nos ta papia ku nos ke por ehèmpel Den nos plan tin pará den e próksimo dies añanan aki no mas ku seishen kamber pa wòrdu desaroyá. Do tur mester ta boutique, small, por ehèmpel dies hotèl di 60 kamber prima na un nivel mas mas haltu. Ta nifiká ku tur vergunning ku sali. sali djes awe, mester kai ku mester wòrdu mirá ku ey e ta fit den e loke ku nos ta primira aki 15 aña ku nos ke ta i tur esakinan atrobe mi ta kere ta diskushonnan i p'esei mi ta gusta hiba ban bisa diálogonan ku diferente hende den komunidat kaminda ku te kos aki nos tin ku hasi i papia over di dje i no solamente keda wowo será i keda boka será pasobra bo tin miedu no e diskushon ta un kos sano e únikamente ta hasi ku tin hopi di e ophetivonan aki a wòrdu diliñá kaba i nos mester te awor aki pa mustra liderazgo pa ehekutá esakinan i de atrobe kada hende den nan ròl. Gobièrnu su ròl, sektor privá su ròl, sindikato su ròl, nos ku ròl komo ofisina di turismo i ta p'esei mi ta kere ku atrobe nos ta purba komuniká mas tantu posibel e direkshon, e lokenan, e elementonan ku e mester kome i bebe i pa nos por yega pa tur stakeholder kana riba e mesun kaminda. Ok. Mi ta mi ta sigui ku mi ta mi tin un apresio enorme pa e manera energétiko ku bo ta bis'é, pero mi ta bisa bo e realidat tambe. Mi tabata polítiko. Mi ta No mas? poli- no, mi ta polítiko, pero no ta polítiko di partido. Ok. Pero un un karakterístika di un polítiko ta ta quick win. Mi ke mustra kon lié mi ta duna resultado. Mi ke bisa mira kuantu gebouw tin. Mira kuantu ta Kort, korta lentjes. Ta e e e Esencia. bestia di e politico. Bon. O abo tin ku ehekutá un maneho, enton kisas si bia e politico ta pone maneho, lógico, nan ta pone blue destination, eh, bo mester sa, mi tin mester bisa abo tur e palabra. Pero ora di ehekutá, ta yega un whatever, ta yega nan ta cross e koe. Dus ora ku bo a kaba bisa ora e desaroyo di Belnem etcetera, ku ku bo bo a splik'é zuiver, mi ta kòrda na 93 Prome Minister Lubbers a puntra defunto Miguel Pourier ki bo san ke ku Boneiru. Ta mi tabata sintá den mesa huntu ku Ramonsito Boy, ki bo san ke pa Boneiru? Mantené manera e ta òf, Lubbers ta un ekonomista, si bo san ke pa Boneiru desaroyá, bo sa mester tin por lo ménos 35,000 hende. E tempu nos a bis'é nos ke manera e ta. Pero nos a bis'é aserka di un prijskaartje, so hende nan mester kome. Korekto. Mi a sinti awor ku e pensamentu a wòrdu laga lòs, bisa krese. Krese pa nos tin hopi hende pa nos por karga ekonomia. Pero nos no sa ken ta bin. Ta bin un hende ku si ta kere den naturalesa, ta bin un otro hende mi a bisa bo ta traha un blòki, mi ta bai menta nòmber pa mi no molestiá un hende, pa mi no menospresiá un hende, e ta traha seis blòki, e ta bisa plaka mi gana, punto. Kon bo ta kon turista biro por speel in pa splika e mandatario ku ta beleidsmaker tene bo ta dunando vergunning pasobra abo ta dunando e vergunning. Korekto. Tene bo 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 ta desviando for di nos nos komo bisa nos long perspective goal. Bo sa anto esei esei mi ta kere ta un un proseso mi ta kere ku pa ami atrobe e palabra quick win ta e kos ku a stroba tur e islanan aki pa hopi aña pasobra tur hende ku lié Awor aki pa e show sin ku e ta un kos struktural duradero ku ta mará na un maneho. I ta p'esei atrobe si bo wak den nos plannan nos no papia nunka di pilot programma ku base un proyekto piloto pa wak kon e ta bai no. Esei ta nifiká ku nos no pensa e kos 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 bon sea bo ta hasié òf bo no ta hasié. Na otro un banda tambe bo ophetivonan mester ta mará na un kos fundamental un kambionan struktural. I ta p'esei atrobe komo Ofisina di Turismo E lokenan ku nos tin den nos man nos ta purba sin manehá den un manera korekto. Por ehèmpel, bo tin bo tin un bo a menshoná dos kos importante. Un di nan ta kon si nos ke mantené, prima, kon bo ta bai haña e ora ei e turista ku si ta respetá bo kultura i bo naturalesa i ta bini i ku no ta bini pasobra el a mira un aviso anto el ta paga sinkushen dòler bin kome bufèt den hotèl. No, e ta bini pasobra e ta e ke eksplorá i e ke ta parti di e komunidat, anto e ta willing pa paga un prijs mas haltu. Esei de laatste, Anto, importante. korekto. I ta p'esei e ora ei pa ami proyektonan manera portalnan kaminda ku e bishitante mester paga un prijskaartje muchu mas haltu pa bini. Loke nos ta hasiendo awor aki tin bia mi ta sinti ku pasobra nos tin miedu di Subi nos prijsnan, ta bende huur e kambernan un prijs tòg un tiki mas abou. Por ehèmpel, nos tin un di e prijsnan di kamber pa nochi mas abou den region. Siendo ku nos ta bisa ku nos ke bai pa premium level, nos ke bai na un nivel mas altu, e bishante ku ta gasta, pero 150 dòler pa nochi ta nada. Kaminda ku bo ta papia riba ku eind. Jo ta hebo mi. Korekto, nos tin ku papia riba 200, 300, 400 dòler pa nochi. Pero bo produkto Bo produkto mester mester wòrdu mehorá p'esei. Anto p'esei atrobe pa ami atrobe desaroyo turístiko no ta. Un kos ku ta pasa den un kantor na TCB. Ta un kos ku ta diferente kadersnan mester speel in. Ta p'esei proyekto por ehèmpel manera e e entry tax ku mester bini un belasting ku na kuminsamentu bo ta kobra i bo ta evitá henter e diskushon ku apartement A òf B si ta paga òf nò, ken ta paga òf nò. Tur hende ta paga un belasting i nos ta pone kiko e fee ta komo Boneiru pa yega mas direktamente bèk den ka pa nos por invertí den e kayanan ku mester wòrdu drechá pa nos por hisa nos balor di e loke nos a hiba komo Boneiru i loke nos a propagandá ku loke nos ke ta. Pero na mesun momento tambe bo mester make sure e ora ei ku bo kambernan di hotel si nos ta papia ku nos a bai tres No pa mester tin nochi kalidat. mester tin e kalidat. No por tin e airco ku ta zona ku ta zona ainda ku ta pegá den tempu. E matras ta ole muf. Of ku ora ora mi bel i mi ta pidi un room service nan ta bisa bo no un room service gewoon kanda bai dilanti bai pidi un ku no. Mester pone servisio mará na e balor ku bo ta duna i ta p'esei atrobe E ta un proceso, hopi bia mi ta bisa van bo sa, kue kuen nos ta lubida e proceso, pasobra kue kuen nos ta kere ay djis habri hotel pa nos bisa nos, no, nos tin ku papia riba e proceso significa ku it's a journey, e no sa it's not a race, e ta un kos palabra na ingles nos ta usa pero e ta e ta un kos ku nos tin ku focus riba dje pa nos no kai den e tendencia di djis un kos pa awe lubidando mañan. I ta p'esei atrobe e maneranan ku nos ke bai posishoná Boneiru, ku loke nos a papia repositioning of Bonaire, un di nos kosnan lemanan ta ta reposishoná Boneiru in harmony with nature and our people. E mensahe, e esensia di loke ku un eskoho di un bishitante pa bini ta, no mester ta basá riba prijs pasobra e ta mas barata, no, paso unu e no wak prijs pasobra e gewoon e tin sèn pa paga, anto e ta mira ku e Balor di unu, e kultura, e herensia, e hendenan ta loke ku ta atraé kombiná ku e naturalesa ku nos a bin ta protehá. Anto esei te bira e unique selling point kaminda ku bo por hasi bo mes diferente for di tur otro loke ku bo ta bende komo masa den Karibe ku ta un kos ku tur hende ta bati bai anto e nan no sa mes ta kua isla nan a baha òf no ku nan a bin pasobra ta nifiká ku bo ta gewoon Bisa tur hende ba bin. Anto juist nos mester skohe. Anto kon bo por skohe? Ta door di pone e kadersnan, por ehempel, manera un entry tax, kaminda bo ta pone un prijskaartje pa bo por drenta. Meskos ku por ehempel, noem un voorbeeld, Disney World ta hasi. Si bo tin sèn, bo drenta Disney World, si bo tin ku paga shen pico dòler pa persona pa bo por drenta, nan nifiká nan ke un tipo di klientela ku ta bini i ku ta gasta i den Disney World bo tin ku paga un hopi. Pero nan ta make sure den otro manera si pa tur kos ta kana asina zetá ku pa e loke ku mi ta paga e tin un return value p'e. Anto i nan atrobe nos sa kiko nos balor ta i kiko nos ke yega na dje i ta p'esei atrobe e strukturanan aki ta loke ku nos por tin den man pa maneha e tipo di turista ku bo ke haña. Ok, mi ta sostene 100%, bo a usa e palabra, mi ta mi ke usa un, ta un dje kuater puntonan toch? E repositioning of Bonaire in harmony. Pero bo ta konfrontá ami invershonista. Mi ta buska, buska, buska riba mapa Boneiru. Mi ta tende investment climate ta bon, so mi ta paga winstbelasting. Mi ta mira ku labor cost ta bou, mi ta paga seis dòler pa pa un waiter. Mi ta mira ku esei mi ke laga humano, so esei mi por probe, pero mi por mi tin power political, influencia political. Kon TCB ta purba splika atrobe e manehadó anto bai pa e gobierno si ta No, no. whoever si ta Korekto. tene mantene kurso nos ta riba e barku tene kompas tene kompas sorry sorry tene kompas Ja. tene kompas tene kompas yo ta bin yo ta bin ofrese un yeko ami ta kòrda mi a sinta na CEO na New York e a di ku mi e kos mas fásil pa nos hasi ta den Karibe mi ta yama Miles mi si tene kuantu bo ta kobra pa mi barku mara akinan Ah, dos dòler het tax. E ta yama Feliciano na Anguilla, Kuantu bo ta kobra? Miles ta kobra dos, bo ta dami tres o tin? Ma Feliciano dice, si, bo mi dami tres o tin. E ta bisa Miles, te wero, mi ta bai, nan ta hunga ku nos. Korekto. Ok. Kon den TCB, komo TCB, bo por purba mantené korse, e kurso ei? Bo sa, anto esei atrobe, E ta loke difícil, mi sa ku e ta ta hopi fácil. difícil, anto loke ku nos a purba hasi ta, No solamente diariamente, pero cada luna loke nos por haci ta laga e data papia pa su mes. Anto Ok. dicon e ultimo añanan aki, sigur e ultimo dies aña aki nos a bin ta mira sigur na Boneiru cu. Nos papia hopi riba emoshon. Ai si, prijs ta bou ki, pero yu no sa kiko prijs ta. Yu no midi di bèrdat kiko e bishitante ta gasta, kuantu sèn e ta hiba si òf nò. Pero tambe kiko nos prijs pa kamer pa nochi ta, pa nos por sa unda nos tin ku bai. I si ta un kos ku nos yega na akuerdonan hopi fuerte tambe huntu ku Bonhata ku ta sektor privá ku ta representá e grupo hotelero, ku nos ke tin data tur luna di nobo pa nos sa unda nos ta i unda nos ke bai. I te ku awor aki nan mes tambe a kuminsá komprondé ku ey, kónchale, nos prijs ta muchu abou. Loke por ehèmpel bo ta mira tambe den nos a kustumbrá kuné, nos a hasi un ehèmpel, na bo na bo un ehèmpel konkreto, nos a hasi un análisis di e kambernan alternativo ku ta wòrdu verhuurd na Boneiru, ku ta tur kos ku no ta hotèl, apartamento, vila, etcetera. Nos a mira ku nan tin un okupashon di 81%, por ehèmpel den luna di desèmber, anto ku nan ta tin un average daily rate, ku ta nan prijs pa kamer pa nochi, di 183 dòler. Ku mi ta bisa van ee, ku tabata eigenlijk asta mas haltu ku e kamernan di hotèl ku ta wòrdu bendí. Enton ta nifiká kiko nan ta bezig ta hasi komo apartamentonan, bungalows nan ta verhuur, kompará ku Ku nan ta esun. paga e e ta paga Korekto, 83 korekto. dòler, si. Anto e ora ei nos a bisa, nò, si nos meta ta pa nos por surpasá e bariera di 200 dòler pa nochi i nos ke sigui bai oumentá esaki, paso unda nos tin ku pag'é, te bishitante tin ku pag'é pa nan por laga mas sèn atras, e ora ei ta bisa ku nos tin ku bai adaptá i ta p'esei nos a bisa, nò, nos a kuminsá analisá data paso nos a mira ku e diskushon den e sektor hotelero ta, si, pero Ora mi mira por ehempel febrüari e kambernan no ta di boek dus mi tin ku bai e prijs pa mi boek e kambernan. Pero nan no tin data pa ripará ku awor aki vuelonan te ku mar ta di boek kaba. Nos nos a kuminsá pone awor aki tur luna ku nos haña un overzicht pa e sektor pa nan sa kuantu ticket di hende a wòrdu di boek kaba pa bini Boneiru. Ta nifiká ku nan a boek nan ticket nan ta bin souiso nan no a boek un hotel ainda. Dus loke nos a kustumbrá kuné ku hende a boek last minute Ta e hotelnan ta book last minute pero nan ticket ta di book ta nifica cu nan ta bay bini. Dus si bo mantene bo prijs nan ta bay paga esey tambe pasobra bo no mester bay e prijs pa wardando cu ora nan bay book no mantene bo prijs y tur esakinan ta discusionnan cu ta un manera practico pa mi splica Kon nos ta konvensé i haña e sektor hotelero tambe pa subi e nivel no solamente di prijs so pero tambe despues den servisio, den e balor agregá ku bo ta bai hasi. Oké. E waiter efo ku ta skuchá bo papia, e food and beverage manager, ta bisa tende mi ta eens, mi ta willing pa duna, mi tambe duna di mi mas tantu posibel, pero mi sueldo, mi sueldo minimo ta bou. Ta parse ku ta nan so ta gana sèn, nan mi ke men e doño di e lugá, anto ami ta ami ta afó. Awe meinta mes kasualmente di e diskushon ei ta bisa si bo subi suèldo mínimo bo ta kibra un ekonomia. Bo a kaba bisa mi awor ku mi mes a eksperensi'é personal. Mi yega Miami, mi ta bai Northwest 36 Street, mi ta bai Days Inn, etcetera, mi ta paga ochenta dòler. Ora mi yega, mi ta paga men, mi ta paga, no ta paga menos ku 120, 25 dòler. Tende mi? Un hotel ku no a bira mas mihó, nada, gewoon pasobra Gewoon bo di tin ku demanda. bini di demanda. Oké. Sí. Kon kon nos ta match nan? Paso e e pida ku bo a bisa den prome instancia ta korekto. Boso nan ta bay cater atrobe riba e high class tourism. Pa mi, te den momento ku mi konosé Boneiru kisas abo bisa mi otro. Pa loke ta trata e niche nan ku Boneiru ta ofresé. Pa mi e high class e dive tourism te ta paga. Korekto. Paso e ke bin Anto i na bo un ehèmpel konkreto. Nos a hasi un análisis e último seis lunanan aki ku por sierto mañan ta e presentá tambe den e Exit Survey. Nos a mira ku un turista hulandes ta gasta 143 dòler pa dia. E turista merikano 300 dòler pa dia. Anto dikon? Pasobra nan ta esun ku ta unu ta kome afó. Nan ta bai hür un auto i nan ta bai duik en duik ta un deporte karu. Ta manera golf ku bo mester tin sèn pa bo por samboyá i bai duik. I ta nifiká atrobe ku tur esakinan ta elemento pa na bo direkshon unda bo tin ku bai enfoká pa bo haña e turista ei. I ta p'esei den nos plan nos a bisa duidelijk tambe Nos no lo ke mira un kresementu, por ehèmpel, for di Hulanda, mas bishitante di Hulanda. Nos ke mantené e loke nos tin den market share na Hulanda, pero e kresementu mester bini for di Noord Amerika. Canada, Merca, anto no tur caminda, tri-state bay ariba, caminda bo ta papia riba tur e e paisnan mericano of e citiesnan mericano cu ta grens cu e corner di Canada bay ariba, Bay siendo Midwest bay norte, ariba, Connecticut, corecto, que si. corecto. Ok. Y ta nifica atrobe ta un escoho cu nos a haci unda ta bay inverti y unda nos lo ke mira e crecemento di esaki. Y ta pesey atrobe den e mesun resistencia papia riba enfoca riba e doelgroep, Nos a bisa, nos no ke mira mas vuelo for di Hulanda, nos ke bai bek riba shete vuelo pa siman, en bes di ocho of nuebe of dies, pero nos ke mira un kresementu si di vuelonan adishonal for di Merka. I ta p'esei ta ta trahando duru. I e North East Coast. For di ei aribanan, for di North East Coast. Minneapolis bin abou, Si. for di Charlotte bai ariba, Ok. for di un JFK tambe ku nos no tin Correcto. ora ke nos tin Newark si ku ta parti Ta di pegá New ku New si. Jersey-ish, pero tur esakinan atrobe ta. Un un manera strategico caminda cu nos ta hiba e direccion den caminda cu nos ke. Ok. Nos tin oyente lia. Oyente. Bon tardi, bon tardi nochi. Bon tardi señor Miles Mercero, mi papia cu Arkin Isidora. E prijs cu meneer ta bici, no? E prijs ei ta genera um, auto, restaurant, Dive, transfer tur kos den dje, anto kiko ta keda pa e otronan? Pasobra nos, ami ta trata. Kiko ta papia di kua prijs? Eso di doshen dòler E prijs ke ta papiando pa dia ku kiko ta kosta di den un package en geheel. No, no, e papia di package. E papia di package. El a papia, el a bisa ku den momento aki el a analisa ku den sierto hendenan ku no ta hotel, hendenan ta paga shen 83 dòler pa nochi. El a puntra su mes dikon, el a skucha bon, el a puntra su mes dikon e hotelnan no por subi nan sèn i si nan subi nan sèn, kiko nan ta ofresé bèk. El a bai, nan a bai analisá ta dikon Djo, Wancho, ta paga 183 dòler pafó di hotel, anto den hotel mes ta paga 150 dòler. Enti, en papia di package. No, mi sa ke ta papia di package. E no a papia di package. No, e no a papia di package. Pa nos tene diskushon sano. Sí, pero ora nan yega einanan, tòg nan ta haña e outo di huur, nan ta haña e e e transfer, tur e kosnan einan. Bo komprende esei mi ke te. Ma Sa ku e prijs, e prijs in de geheel tin tur e kosnan inkluí, mi por bisa di esei mi ta puntra. Oké, danki. Oké. E pregunta ta bálido sí, pero pero no Sí, no no konflikto. Bon, e prijsnan nos a papia riba dje wor aki, por ehèmpel, ku un turista gasta 140 dòler pa dia ku ta turista di Hulanda, ta Exclusivo ticket y tambe e hotel ese dia. Entonces solamente loke nan ta gasta. Ora nan sali fi hotel. Ora nan sali fi hotel. Cu nan bay come, cu nan bay un whatever. Nan a pidi un taxi, whatever. Correcto, correcto. Si bo sa a saca afo. Ok. Ke men, bo sa ta cater awor aki, of lo menos bo bo intencion ta un di e puntonan, pasobra mi no ta bisando e puntonan pa nos haci mucho teoretico, nos ta nos ta mishi cu nan, nos ta mishi cu nan. Bo sa ta cater. Ma tene un negrita Sint Barts. A mi a hari. Era bo fasi Boneiru Sint Barts. Correcto. Sa, anto einan atrobe ta bon pa nos defini pasobra bo a menciona esei tambe den bo programa un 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 momento caminda cu nos ta papia riba cu nos ke bai e luxury segment. Si. No, Boneiru no ta esei tampoco. Nos no tin loke nos ta yama e Ritz Carlton, kaminda un hende ta bini ku ta bòti champaña, ta kore muhé, ta kore tur dia, kaminda bo ta haña caviar den un. No, Boneiru no ta e luxury di oro. Loke nos a kustumbrá kuné, por ehèmpel di 30, 40, 50 aña pasá, pa bisa luxury ta wòrdu definí Hopi aña pasá di e manera ei, esunnan ku tin plaka ku ta bisti nan kosnan chic i ta baha, no, un ta esei nos ke. Nos ke e luxury, loke nos ta yama the new luxury. The new luxury ta nifiká e tipo di bishitante ku ta un global citizen, ta mira mundu, ku tin tur kos, ku ta por ehèmpel e Bill Gates ku ta bilionario, Pero ta un slof ku un ketsi ta bisti pasobra e ke gewoon chill, anto si e ke kome un serbes, Pero bebe te un esei serbes, Boneiru haña te semper. esei, te esei. Awor ta nifiká. Hopi hende a filma Harry Belafonte aki riba. Korekto, bo Si, bel, si. bel na mesa di, Si, di si, Harry si. Belafonte e Si no nòmber hende na bini. sa ku Harry ta Korekto. aki, si. Awor, esei ta e tipo di bishitante ku bo ke, ku no ta esun ku ta bini ku ta badei ku no ke e taxi ta, no, e ke gewoon chill di bida pasobra E tin tur kos kaba. E no mester bin shop. Pasobra e tin tur kos kaba. E no mester kumpra un Rolex. No, e tin tur kos. Loke e ke ta un eksperensia outéntiko kaminda e ta papia ku hende, kaminda e por hari, kaminda e por mira naturalesa, e por hala rosea Ke ta bèk. komprendé ke tambe ta hende bèk. Korekto. Anto esei ta loke nos ta yama e rejuvenation di e e klientela ku ta bini kinan, ku nan ta bini pasobra nan ta haña un sentido di pas i trankilidat ku ni plaka no por paga nan ni na Sint Bart ni na Miami siudat di un Wak toren. esei pasobra un kaminda bo sa bisa. Bos tenemos un punto, bos ke bende Bonaire como the COVID free island. Adorado, te bico Oyente, bo lia. Nochi, bon tardi. Evo Saragoski, e meneer Sintai. Si. Mi ta masha kontentu di tende. Mi tin un otro un luxury volgens mij. Ami tambe a kaba skol, no, na aña 78 drenta den turismo. E tempo ei nos tabata gana masha tiki sèn na salario, nos tabata haña bon tips, pero fuera di esei nos tabata ta haña tambe un 10% tur luna. Anto esei ta tin hendenan ku ta traha mas duru ta taña 1%, esnan ku ta traha ménos duru ta haña 2 ku 3%, pero No, no, awor net aki robes pa drechi. Bo ta brua tu kos di otro. Si un ta traha ménos duru ta haña un, i si un ta traha duru ta haña dos. No, paso ami ta ta haña 1% den kushina, anto Trahando esnan ku duru? ta si trahando duru, anto esnan ku ta ta sintá den kantor ku no ta mira e Ah, turistanan ok. henter dia, ah, ban serio kiko nan. No, mi sa, ba ba brua. No, no brua no, laga mi splika bo e kos. Dal bai. Awor ta kiko pasobra mi ta tende yen luxury ku luxury ku yen palabra bunita, masha bunita mes, blue destination, red destination, awor nos ta bai wak e destination di e trahadó, no? Mi tin gana di sa ki Ki benefisio e ta bai haña FG? Esei, anto kiko e toeristenbureau por hunga un ròl den esaki, pasobra e trahadó tambe tin ku bai dilanti, tantu na su salario i komo ku tur e esènan ku nan ta kobra e hendenan pa drenta pa hasi kiko ei, tantu na dui ku tur kaminda nan mester paga un tantu por shento ku tur e trahadónan ku ta traha den sektor di turismo ta haña un bia pa luna un extra di e loke ta mes ku nan ta kobra belasting, bo ta kome anochi, bo ta kobra belasting riba tur kos, anto bo tin ku haña algu terug tòg? Ya. No, maar nee, especial pa biseta, fi kuminsa mi ta warda e pide pa ultimo pasá kiko ta e kon e awaseru ta kai pa e trahadó. Awel si, pasobra esei ta esei ta konta mester wak trahadó promé. Mira ki semper nan a mira pa esun inversionista, e inversionista ta en voorrang, e inversionista por bai grandi laman, e e yuitera nan a keda na tras den tur kos. Awor ban bringa un bia tambe promé ku bini ku tur e luxurynan ku nan tin moderno aki, bin ku un luxury pa e trahadónan ku tin den sektor di turismo. Mi ta bai, danki. Mi ta diskutí si e e webu ku e e galiña. Kua promé inversionista si, pero oke. Pero su su pregunta ta bálido. M'a bisa bo tambe mi ta hende ke sinti Sigur. mi ta mi ta Nos yuda. ta riba esei tambe. Si, si. Kiko kiko tin pa mi? What's in for me? Korekto. Abo ta bin traha por nada. Korekto. No, kere ningun hende mas den nos No, bida. un direktor di TCB ta bin bin hinka su kurpa pasobra bisa te mi ta stima Boneiru pa nase. No, no, no. E ke gana un pida sèn. E waiter tambe. Dus dat Korekto. dat tur hende ta komprondé esei. Dus ba bo sa yega un edat mi a mi a apresiá bo bisa tene tene koe Sint Bart si lubidé pasobra nos no ta esei te luxury. Nos mester ta nos mes. Korekto. I nos tabata i nos por ta ainda nos Nos mes, mes. sigur. Oké. Pero boso ta propagando un kos, mirando e sirkunstansia, mi ta bisa covid free, mi a usa e palabra covid free, pero kaminda ku a atendé e problemátiko di tal forma ku tene, bini numa serka nos. Bo sa, anto esei ta un, un E ta un bon, e ta un bon gimmick. Sí, e ta un bon gimmick dikon pasobra nos a bin ta ripará Promé ku e pandemia loke tabata ban bisa hot and trending na mundu bo ta bai por ehèmpel Vegas hopi hende riba otro, Cancun Mexico, fiesta, kiko i bo ta mira ku hopi di e paisnan aki awor aki hende ke evitá pasobra nan ke men muchu hende no e luego mai. Tin un lugá mas ku Hulanda ta usa banda di Canarianan, kua e nan? Kua ku nan ta bai vakansi des Sí. Malta. Nan di nan di hasta ta di homo so eta ku yama Eh? Ibiza. Ibiza, Ibiza. Sí. Bon, tur e Dikon? Pasobra un mi yu a bini nos a bai kome na Beldem un kaminda mi ta benta nòmber mi daña nòmber e di papi bo sa ta birando Ibiza. Eh? No, si bo kobra mi ta wak kon mi ta paga bo poko a poko. Pero el a bisa papi bo sa ta birando Ibiza aki. No, den cuenta di homo. No, no, mi sa, pero gewoon maar e fiesta of Eso, kiko. fiesta. O sea, mi, mi ta kere decir tampoco. Entonces, un cos cu atrobe data ta mustra wak. Na bon un ehempel. Pero pa, di, bo usa Ibiza, Sí, sí. paso bo usa Cancun. Correcto, correcto. Anto, y nan nos ta mira cu e palabra COVID stress, cu ora nan bini Boneiru, como cu e ta asina kleinschalig, cu uno, restaurante ta chikitu, airport ta chikitu, bo yega, bo caminda, bo sa, bo ta, bo, casi bo ta sinti bo so na laman, bo ta enjoy, ta nifica cu. Den e pandemia y tambe post pandemic hende ta buscando e koe y nan no ke ta caminda cu nan ta bay tin, nan ta nan ta buscando otro cos awor y nos ke probecha di e momento ey tambe Eens cu, pa pero pa pero e mustra si. acusacion basico riba turista cu ta bisa afo aki ta, nan mi usa e palabra popular cu nan ta usa, nan a bisa fe gezaghebber djabièrnè tambe, pero nan ta haci fiesta den mondi. Bo usa e popular. Dus Sí, ba sí, cera sí. 10 or. Correcto. Door bo no lockdown, nan Correcto. ta bai Washington Park, nan ta bai na Salt Company. Bai sigui fiesta. Na- Sí, nan ta baha habri nan baul. Sí. Sí. Ok, pero tin tin hende ta pro- no ta bosan. No, no. Pero mi ta imagina mi cu tin hende ta propaganda esey esey fo. Ban Boneiru, so despues di 10 or, No, po- it's free. Pero bo sa, esei ta un kos ku mi ta kere ta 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 henter den henter mundu tin e E kos ta- e ta ta tur pasa. isla tin esei. Of tur pais pasobra na final di dia kòrda ku Pero un isla e ta mas atractivo pa esei, Sí, no? sí, ba Na New kustumbrá York si. bo ta hasi, so No, bo bai beach. Bo bai beach pero mi ta kere kinan ta mas sexy pa hasi. Sí, sí, sí. Ja, ja, pero Pero esei ta bo sa parte ta tene pafuera. kuenta kuné? Nos a nos a nos a analisá esakinan tambe. Pa nan us'é. Bisa Boneiru ta. No, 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 esei esei ta kobe den atrobe nos komunikashon i nan atrobe nos esunnan responsabel ku ta hasi komunikashon internashonalmente pa posishoná Boneiru komo ta bai lenke. Nos a focus hopi riba e parti duradero, e parti sostenibilidat, e parti naturalesa, tur e areanan ku nos ta tin protehá. Esaki ta e DNA di loke ku nos ta kosechá promové ifo. Ok. E kos no ta pasa lokal ku nan fiesta òf no, tur Sí, esakinan mi ta no ta komprendé. parti di e strategia. Sí, pero e no por ta di bèrdat, pero bo sa por kontradesí, pasobra por por un, laga nos bisa, Nochi Willem ta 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 loko pa gana sèn. Mi por maginá mi ku mi por mi ta propagandá den kualke merkado ku bo san ta. Si ta bin Boneiru, pasobra despues di dies ora nochi tin pachanga. No, esei en principio. Si si e sosodé. Si e sosodé, sigur Bo nos ta san por komuniká esei, kontradesí. sí, sigur, sigur. Esei ta Sí. importante. Ok. Ora nos ta ban riba e e meneer su su punto hopi importante. Ma bisa Verushka tambe ki den ora bosan tabata tin un ta tin no no Verushka si Verushka ta tei ku un juffrouw di bosan Eli. oficina pa esun di plenchi trabou. Correcto. Ok. Un di e dolónan ku tin ta ku e trahadó ama ama usa e palabra e tra e funshon no ta sexy. En ta tussen haakjes en ta paga. Correcto. Te hende ta paga seis dòler pa ora. Natural antes manera meneer a bisa ku tips nan ta ta sera nan envelop mes pasobra di tips nan ta biba. E bonansia a pasa. Awor ta pió. Ora di pandemia nan a sintié. Nan base salaris ku ta riba ta riba dje so nan tin ku biba pasobra no tin tips. Nan a sinti duru. Dunadó di trabou, mi ta honesto pasobra mi ta traha den diálogo sa bisa te nos ta duna un gesto ban subi salario e sueldo mínimo. Awe mi ainda trobe den e diskushon, e problema ei ta un problema struktural. E manera punta ki tisi bo hasi, masha tiki bo por hasi. Bo bo bisa, bo por señalá. Riba, anto atrobe, atrobe tin dos kos diferente. Riba dis diskushon riba subi sueldo mínimo si òf no, kon debe ser, esei ta un kos polítiko, ta un kos di gobièrnu, no no ta nos batata kai kayente. Pero loke si nos por enfoká riba dje, paso dikon atrobe Kiko ta e kos ku ta impaktá ku un hende ta haña tip sí òf nò, òf ku nan sueldo òf loke nan ta paga p'e ta bira ménos? Ta e tipo di bishitante ku ta bo ta atraé anto ku ta willing pa laga sèn atras. Mi ta eens ku bo. I ta p'esei atrobe pa ami, e minimum loon por ta un florin mes. Pa ami si nos tin enan ku ta gasta plaka no, e sèn ta subi outomátis. Bo riba no mester niun struktura. Awor nos ta focus riba e struktura sin atraé sigui invertí den enan ku ku nos ke pa yega kinanan. I ta p'esei awor aki nos enfoke realmente ta nos a mira por ehèmpel despues di yüni ku nos a kuminsá bèk ku velonan for di Merka, restaurantnan a kuminsá biba bèk. Oke, tin merikanonan ku ta weren pa bai kome i ku ta sali etsetera. Tin tambe esnan di Canada òf esnan tambe di Skandinavia ku ta ku ta biniendo. Nos a bisa tambe e tipo di bishitante ta importante ku ta bira e katalisator riba tur e otro aspektonan kaminda finansieramente e trahadó ta bai sinti el a bai dilanti Sí, tambe. pero lokual mi ke mi ke bo tin rason, bo bo no por mete den maneho ta bo trabou, pero no ta nada skondí ku bo ta papia ku bo stakeholders. Sigur. Tende. Mi ta benta nomber tampoco so no ta importante. Pero nochi tin un hotel. Tende, nos strategia ta pa nos bay hisa calidad. Ken cu cu mi ta? Significa meneer bo tin mester cobra shen ochenta dollar mas bo cobra doshen dollar. Por ehempel. Nos ta bay purba di yena bo hotel cu hende cu ta paga doshen dollar. Mi ta makina mi cu moralmente bo bisa tende si bo ta abo ta bay djeshete dollar extra no tuma e pa bo so. Sí, parti e Parti e pida e den bo hendenan. Eh, mi bo bo tin mester bo por oblig'é, bo por pone lei, pero bo ta hasi un. Anto esei, anto e e diskushonnan òf e gespreknan ei sigur mi ta kere ku ta un kos ku nos ta hasi en kolaborashon ku sector privá, pero tambe mi ta bai mas leu ainda. Produktividat tambe ta un kos ku nos ta invertí den dje. Kon? P'esei nos a plano riba, fuera di nos plan di merkadeo, henter un proposishon loke nos a yama riba e upgrading di e sektor. Ku pa si nos tin hendenan ku ta aun mas mihó prepará, nos por pidi mas tambe. Meskos ku nos, por ehèmpel, mi a bai un bar nobo, mi ta menshoná otro un bar nobo ku a habri poko temporada pasá, tin bar, tin, bo sa, traha den bar etcetera. Pero nan por traha e ekiponan di e nivel ku mi sa ku mi ta kere ku nos tin ku bai bende. Ta nifiká ku nos falta training, nos falta e upgradenan i nan. I nan sigur nos i tambe diferente stakeholdernan privá pero tambe gobièrnu ta bai invertí den netamente upgrade e sektor kaminda ku nos por bisa tambe no, nos ta prepará nos hendenan across the board For di esnan na aeropuerto bai te esun ku ta traha den housekeeping i tambe esnan ku ta traha den dishwasher, si nos por upgrade nos nivel no di servisio so pero tambe di skill di loke ku nos por atrae, nos por tambe papia riba kon ta bai belonen esei bek riba mas entrada. Anto atrobe mundialmente ta un rule si ku nos sa ku Si bo wak pilarnan sektornan ekonómiko, turismo semper ta esun ku a kai mas abou kompará ku sektor finansiero, petroli, etc. Etc. Semper turismo ta mas abou. E úniko diferensia ta si bo ta mira kaminda ku tin mas sèn pa gasta dor di e tepnan ta e kaminda ku enan ta biba aun mas dje i ami ta bisa semper mi ta preferá tene mi salaris abou i haña tep. Entonces tepnan mi ta bin den mi saku i sigur mi sa ku mi pa hasi uso di dje. En bes di subi e salaris. Bo Pero tur mishi- esakinan ta un, ta un, No, un mi balansa. disculpa. Pero bo mishi un cos masha interesante. Atrobe, 45 aña na Boneiru, te awe mi ta mira cu no tin ningun, sorry mi ta usa e palabra tiki bruto, anto esey tin nada haber cu TCB, pero tin haber politicamente y sector priva, mi ta mira nun esfuerzo, loke bo usa e palabra, nos ta bay hisa productividad, lego bay hisa productividad so, nos ta hisa calidad di productividad. Correcto. E meneer ke yama ta un waiter di stempel bieu. Ami ta corda e boneriano na Corsou. Ora ke ke e ta sirbi tabata un placer pa un meneer e sirbi. E ta para conversa na mesa, e ta conta un joke. Correcto. E ta e ta Domina su idiomanan. Si, e ta relaciona cu hende, e ta e ta e ta e ta cumpra cariño dje hende y en berdad anochi e tips ta grandi. Awor aki e e e atrobe mi a usa e palabra e no ta sexy, mi no ta mira ningun ningun por pero ningun ku no mbo ta hasiendo un kos pero nan tambe ta bisa no ta bin ta bin skol einan pero esunnan ku ta sinta den e trabou tampoko mi no ta mira mi a purba ku Van der Valk. Nan bisa nan tende di como sa no ta lanta hunto un hotel vak school whatever. Mi sa como mi se yam'é cu hotel vak school se yam'é pa en berdad drecha e productividad. Pero mi ta mira si, anto esey mi ke trece como un punto masha importante acerca bo na Miles. Tur dia den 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 Facebook. Ik ben Marian of ik ben Jantje. Ik kom op Bonaire voor drie maanden werken. Heeft iemand, iemand een, een huis voor mij? Te tra hendenan di trado mi konosé di mi mes tambe den mi sirkuito mi konosé hopi tambe ku ke bin mucha yòn ku mi ta mi ta gun so komo sindikalista trabou ta trabou. Pero e ta e ta duna mi un tiki fervelo pasobra mi ta bisa bo ta dikon nos hendenan no ta drenta den e proces ei. Korekto. Of kisas mi ta husga robes, ta dikon nos hendenan ta pafó di e proceso. Korekto. Of nan ta laga nos hendenan pafó. Si. Un tin un un plan p'esei? Tin un plan sigur. Esei ta un di e kosnan ku nos tambe a bin ta mira. Nos ta nos ta abri no? Kaminda ku nos for di aña pasá nos a a papia ku por ehèmpel diferente stakeholdersnan, den e kaso aki Bonhata, pero tambe plenchi di trabou tambe na nòmber di gobièrnu, kaminda a bini ku por ehèmpel loke nos ta yama e Tourism Works ku ta e Proyekto kaminda ku nos ta stimulá mas hendenan lokal pa ban traha den turismo. Dikon? Pasobra nos ta bin ta mira tambe ku e tin un gap grandi entre esnan ku ke laborá, por laborá i ku ta haña oportunidat di laborá. I ta p'esei atrobe nos a bisa ku pero nos tin ku hasi tambe un estudio rondó di dje dikon e pensamentu ku tin por ehèmpel mil, 2000 òf 3000 bonerianos ta na kas ta hasi nada i ku ke traha den turismo, mi ta kere esei tampoko no ta bálido pasobra nos mester por kuantifiká tambe ta kuantu hende tin ku tin e interes, e pashon pa traha den turismo i ku falta loke nos ta yama nèt e man pa nan por join i drenta den e sektor di turismo. I ta p'esei nos a introdusí loke nos a tin e aña pasá e promé edishon, e Job Fair ku ta tabata yama e Speed Meet ku nos a organisá tambe na Jong Bonaire konhuntamente ku Plenchi Trabou i tambe Bonhata, ta netamente pa nos por match e sektor privá ku e trabounan huntu ku esnan ku ke traha den turismo. I te hasta di esei nos a bisa tambe internamente, bo sa kiko? Kisas nos tin ku bai un stap mas leu for di esei. P'esei e siman aki tambe nos tin un meeting tambe di diferente kolega di nos team ta trahando huntu ku Plenchi Trabou i tambe Bonhata ta bai organisá kada kuartal den barionan di Boneiru oportunidat anto bai ke doño trabounan e e hotel, e restaurant, ban sinta den e sentro di bario, hasi un dia habrí, laga e boneriano ku ke traha, ku tin e pashon pa traha, pero ku no tin ningun pampel pa traha, lag'é bin inskribí anto lag'é haña un trabou. Ata bo Anto ehempel, nos ta ata bo prepar'é. ehempel ku bo a bisa di bo mes. No, p'esei, Na anto bo tata ku bo mama bisa, korekto, "Oke, sí. si ku ata ata bo e direktor Korekto. di TCB." Anto anto t'esei ta netamente e ta e modelo práktiko kon nos ta bai Por hasi por ene, atraé. anto pa nos por atraé, anto nos ke Nos ke loke nos hasi, hasi e sektor mas aksesibel. Paso e tin un drèmpel. Nos ke pretendé e tin un drèmpel ku e no ta yega fásil. Mi ta mira esei ku mi mesun famianan tambe. Mi ta bisa no, ban hasi e sektor aksesibel dor di drenta den e barionan. Esei ta un ehèmpel ku nos ta yama e e ban traha den turismo, e speed meetnan, ku kada kuartal nos ta preparando awor e siguiente kaba den barionan ta bai ku e trabounan, ku e kompanianan na mesa sintá Ta haña oportunidat di papia ku e bonerianan ku ke traha. Esei ta un otro kos si. Bo mester por traha. No, Ke lógico, traha mi ta si. komprende. Ta asina bo ta obliga. Oyente bo ta lia. Bon tardi. Dal bai. Mi a skucha e programa praktikamente foi kuminsamentu. Mi ke felisitá e meneer Mercera ku su trabou komo direktor di turismo i loke ku el a inová riba dje hopi kos mi ta 100% di akuerdo kuné. Ku un de kosnan prinsipal, mi no tin nada kontra ningun makamba, ningun hulandes europeo. Mi kier tur hende komprendé esei bon, luid en klir. Nada kontra. Mesun kos ku nos por bai Hulanda, nan tambe por bin Boneiru. Pero, ku e kos ta bin, e servisio, e sistema ku nos horeca tabata ta na Boneiru e ta bayendo for di pantaya pasobra nos a envolvi hopi europeo hulandes den dje. Anto mi tin hopi respet pa nan ku trabounan ku nan ta hasi pero e etica, e etiket, e sirbimentu, estilo internacional I franses ku nos tabata tin na Boneiru, el a bai. El a bai, e ta kabando mes, mi ta kere. So si bo yega sierto restaurant, hotelnan, masha poko di e boneriano legítimo bo ta haña. Anto, Topo kiko ta Gigio, pasa? Topo, Topo, splika mi mas, mas, mas konkreto ku bo gemen. Topo ta yega na mi mesa, anto Lisha ta yega na mi mesa. Ki ta e diferencia entre Topo ku Lisha, manera bo ta splika? Antes, ora bo yega na mesa, e manera ku bo ta presenta bo mes na e mesa pa e e guest, for djeinan ya bo a kuminsá traha un dòler di tips kaba den manera ku ta yega presentá. Awendia bo ta yega sinta, nan ta yega bisa bo, Goedenavond, wat wil u drinken? Ah, bo ke e ta e ta impersonal. Bo ta wòrdu sirbí ku un airu ku manera ku lié bai. No kaba diu. Anto esei nos nos esei ta Punta sistema nos. makamba. Esei ta Ya. sistema internashonal. Ma kapta. Anto un otro kos ku mi ta haña tambe ta hopi importante, mi ta kere lo ta great pa sindikatonan abi orea, e koki, e koki boneriano tambe ta kabando. Anto dikon? Ami ta papia i si mi ta gaña, si tin mas koki boneriano ku skucha mi, nan tin mas yama bisa. Nos ta wòrdu mal pagá. E koki di un kushina na Boneiru ta wòrdu mal pagá. Mi yu aktualmente ta pa broma ni nada ta traha chef kok na Hulanda. Mi ta bis'é, Bin Boneiru. E ta bisa mi, Tata, mi no ta bin Boneiru pasobra loke ku mi gana kinan, mi no ta gan'é na Boneiru. Mi keda Hulanda. Pero mi ta keda hasi mi bèst pasobra mi tin gana pa e bin Boneiru. Pero mi ta haña si, mi ta papia general, ku salario di kòkinan mester subi. Si ke duna waiternan un otro salario, esei mi ta laga pa waiternan diskutí. Pero paga un kòki su salario manera ku mester ta, anto no dun'é no dun'é e 10%, e service charge. Pag'é. Ja. Bisa su balor pe duna bo trabou di kalidat den kushina. Ami ta bisa pasobra ami a traha 30 i piko aña den horeca, awor aki ami no ta bai traha pa niun hende den horeca. Mas Mas kuantu nan bin yora, pasobra mi ta mira kamin ku hopi kamin ku mi bai kome tambe, bo ta mira ku falta hopi kos. Okay. Modernisa i mas kos mas bunita pa presenta ku tur eseinan, pero e kalidat. E kalidat tambe hopi bia ta lubid'é paso ta wak drukte, lubidá kalidat. Ok. P'esei mi ta gosa ora ku manera ki bisa ku hendenan di Merka mester bole kuminsá bin bèk. Ei bo ta biba bo ekonomia di horeka lokal. Danki. Danki mi amigo. Sigur, sigur. Eh, mi ta kere nos ta bay round up. Ok. Eh, nos a purba, nos a bay Sí, mi kere específico. menciona Quizás dis- ba, ba, ba laga un afo. Correct, dis un kos mas rondó di ba misa e, e, un di e, e metanan general tambe ta mas partisipashon di komunidat boneriano den turismo. No solamente e trado, pero en general. Tambe e mi tante na na Norsaliña, mi ta tur hende kon nan ta participa mas tanto pa mira e beneficionan di turismo. Un di e proyectonan cu tambe nos bay ranca sali cune e aña aki ta loke nos bay haci ta organisa loke nos yama Bario Festivals. Ta nifica caminda e bario ta bira e cuna central pa atrae e bishitantenan den e dia ei of e luna ei. Bonaire Taste Bonaire en bes di den parke, bo ta bai den bario. bario. Ok, hopi Anto bonito. atrobe no solamente pa bende kuminda, pero gewoon tur loke ku ta Sí, sí. eksperensia di e bario ku sea ta Noord Saliña of Nikiboko, mi ta kòrda antes of ya te ainda, bo sa kada dia di Bonaire bo tin otro un bario bo ta krea un kos, Sí. bo ta bai krea loke bo ta bo ta bisa ku e bishitante ta haña oportunidat di eksperensiá e manera ku e bario ta biba. I konosé Boneiru. Korekto. Anto un tung stèntje, kisas mi ta bai i mi ta kome den e señora su kas i mi ta kome kuné huntu ku e famia, pero e mag di kobra un sèn pa e traha su plato. Pasobra einan mi ta bisa atrobe ku nos tin hopi eksperensia, kisas hasta e wega di dominó boi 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 palu. Kon e bishante ta pasa i nan mag di join e wega, dal un serbes, pero bo ta kobra dos dòler, bo ta dal un serbes huntu ku bo. I tur esakinan atrobe Nos ke krea kaminda e barionan ta bai bira muchu mas, loke nos bisa, partisipe den e desaroyo turístiko i legumai solamente tur kos den un kuna so kaminda ku bo ta bisa ta e área turístiko i tur otro kaminda ta keda wantá. Mas, loke mi por bisa bo ta un bunito programa, mi ta honesto, nos a plame na wèrki, p'e otro des no wèrki den sentido positivo. Mi ta spera ku nos por trese bo mas bia. Pa asina e hendenan komprondé e balor di turismo su desaroyo pa Boneiru. Hopi hende bisa, si ta riba turismo so bo se kore kabai, pero min tin otro te ainda. Tin, So tin bo otro. peka sera, Cargill ta, min tin otro ainda. E turismo ta un di e pilar kabainan ku nos lo mester keda kore riba dje. Sigur, Forsa sigur. den bo trabou i ta spera ku nos por bin bek ku otro. Sigur, danki pa e espasio i mi ta look forward pa e next invitashon. Dut. Shownan. Esaki tabata Miles Mercera di TCB. Mañan nos ta purba haña Dòkter Mercure pa wak kon nan ta atendé ku e asuntu di Covid riba nos isla. Te mañan ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai.